Maske daudaun ne'e Timor-Leste enfrenta hela dezafiu boot hanesan problema dezastre naturál no pandemia COVID-19, maibé líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão enkoraja nafatin komunidade atu labele rende, maibé hamriik hodi luta nafatin atu enfrenta kualkér situasaun. Ó Nai Lulik, ó avó sira, rona netik ami ba. Rona netik ami ba. Ami atu fiar loos ba sé? Ó Maromak boot, ó avó sira, Nai Lulik. Tanba ida-ne'e, tinan ida-ne'e, ho problema COVID iha mundu tomak. Ita-nia rain rasik. Ho tan natureza, Maromak ho Nai Lulik haluha tiha ita. Ita tenke simu ne'e ho laran boot. Ita tenke simu nafatin promosaun ida-ne'e. Hodi hatudu katak saida de'it maka akontese tan. Ita tinan 24 hatudu tiha ona. Mate liu 200.200. Ita hatudu ona katak ita povu ida-ne'e bele hatán ba buat hotu-hotu ohin loron. Provasaun ida-ne'e mai fali, koko fali ita. Ita hatudu nafatin katak povu ida-ne'e la rende. Povu ida-ne'e nafatin hamriik metin nafatin. Xanana mós husu ba komunidade atu hasa'e orasaun ba timoroan sira ne'ebé durante ne'e hamutuk ho nia hodi fó apoiu maluk timoroan ne'ebé afetadu husi dezastre naturál iha Tasitolu no fatin sira seluk. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.